Foilsitheoirí go dtí scéalann le is Mairéad agus siod scéalainn Fuillaidh I bhíonn sa gúnaí a pláiciacht. Bhíodh séimí a gúnaí is sprí. Nuair a bhí se leis féin, ba bhrá leis cardanú a chuma agus cluife mar tlób. Ach má bhí timpiste séimí, ní ar héana a bhíon locht. Ní mise rinne I deireadh se. Lá a bháin. Bhí se Leagan sa héin go raibh se na bháistear ar an circus. Inis a rún a dúirt se, cá thugam an léaróid. Suas, suas, suas leis an léaróid. Agus isteach riad an duineog in sin chola se glór wamaí. A héimeí! Ní mise rinne ar sa séimí. Is a rún atá locht. Rún muis ar sa mamaí. Nach bhfuil mo róhan le dunam agus má móteach ar cuairt sa máireach. Ar ball rinne séimí carn mór Bheagáin sa siomra site. Inis se bhaincaí a dúirt se, suas leat go bár an tléimhe. Suas, suas, suas leis an mhaincaí. In nuas leis na Bheagáin. In sin glór wamaí. Héimeí! Ní mise rinne ar sa séimí. Is a mhaincaí tá locht? Mhaincaí muis ar sa mamaí. Tá náit chur a chrí na chéileadh agus má móteach ar cuairt sa máireach. Ar ball a ríist, chunig séimí na cácaí Bheaga a bhí donta ag mamaí. Inise ar ghrín a dúirt se, chur na cácaí seo ag getils. Ach an sin. Héimeí! Ní mise rinne ar sa séimí. Is a bhar grín tá locht? Bhar grín muis ar sa mamaí. Suas leat cholanis agus ná cluisim a hiile scéalta mórawit. Suas chuig I thiomra leis séimí. Scéalta móra muis a dúirt se leis féin. Ní orm sa tá locht. I lár na híthe sin, nuair a bhí gachtainna ina gola. Isteach sa teach le 3 cín go elephantí Bheaga. Ar maidin rúise séimí go dhéit. Bhí na elephantí Bheaga I léamt ar leaba agus bhí gló an dabhla acu. In sin. Héimeí! Ach wamaí, ní mise rinne ar sa séimí. Is na 3 elephantí Bheaga tá locht? Elephantí muis ar sa mamaí. Lán suas an áitse. Inis díreach. Chláán séimí I thiomra ó bhain go bár. Inis ar sa mamaí, tá do chu Bheagáin caite ar fud na háite, pug sósiad sal a dagal má mó. Ach bhí na elephantí I gcearr a sprí. Stoppigí! A bhéic séimí. Inis díreach. Suas leis an léaróid. Suas, suas. In sin. Héimeí! Ach wamaí, ní mise rinne ar sa séimí. Is na elephantí Bheaga dána sin tá locht? Elephantí muis ar sa mamaí. Féchartsa tá tú lofa salach. Suas leat isteach san olcadán. Be má mún seo númed ar be. Ach bhí na elephantí fós ag gcearr a sprí. Stoppigí a bhéic séimí. Inis díreach a deirem. Má seo ar duile. In sin. Héimeí! Siad na elephantí Bheaga bhí slábal san isce wamaí ar sa séimí, ní mise. Tú héin agus do chud elephantí ar sa mamaí. Nach bhuilisad cé tá teacht an jobh. In sin. Ding dong. Mamó! A bhéic mamaí. Ach ní mamó bhí ag an doras. Trump, trump, trump. Ach mamaí elephant. Mamaí elephant ar sa mamaí? 3 cín go elephantí Bheaga? Dú mar leat ar sa séimí? Dú mar leat? Agus a rún chomá ar sa mamaí? Agus an mhaincaí? Agus an fear grín? Well, ar sa séimí. Well, ar sa mamaí? An lád ar gan
Nuair a bhí mamaí agus má mó a ggóil té sa ghairdín, bhí timpiste le séimi. Stop se. Bhreanna sé ar mamaí. Héamaí ar sa mamaí. Is mise a rinne ar sa séimi. Is armsa tá locht. Rinne mamaí gáide. Rinne má mó gáide agus rinne séimi a héin gáide. Agus dan an gáide sin ar a bhélín ar fe an lei agus ar fe na híche go léis. Agus sin deire mu scéalínta slán go fáil.